Федералон проект «Билет в будущее» цы 76 регионты ӕххӕст кӕнынц, уыдоны хсӕн ис нӕ республикӕ дӕр. Проектӕн йӕ сӕйраг хӕс у скъоладзаутӕн баххуыс кӕнын сӕ фидӕны дӕсныйад равзарынмӕ. Архайынц дзы ӕхсӕзӕм къласӕй 11-ӕм къласы онг ахуырдзаутӕ. Проект ӕххӕст кӕнын райдыдтой 2010 азы Уӕрӕсейы президент Владимир Путины хъӕппӕрисӕй. Ахӕссыд милуан скъоладзауӕй фылдӕрыл, нӕ бӕстӕйы 6000 горӕтыл. Нӕ республикӕ проекты архайд 2010 азӕй нырмӕ. Ивгъуыд аз онлайн хуызы тестытӕ баххӕст кодтой 1037 ахуырдзауы, 137 скъолайы. Уый скъоладзаутӕн у сӕ 28%. Ӕдӕппӕтӕй мадзалы архайдтой 6970 сывӕллоны. Ахуырадон фӕстӕ байгом сты 10 ахуыргӕнӕндоны. Амыдтой сӕ 94 фӕлтӕрдджын ахуыргӕнӕджы. Проект арӕзт у ӕртӕ къӕпхӕнӕй. Нымӕцон платформӕйыл профориентацион иртӕстытӕ, практикӕ ӕмӕ ахуырадон амындтытӕ, рагагъоммӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ дӕспрофессионалон ахуырадон организацийӕ уӕлдай ма ахӕм фӕстӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн цыппар уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны.